Ñane ñe'ẽ guarani, nuestro idioma guaraní. El guaraní es el idioma oficial de nuestro país. Guarani ha'e ñane retã ñe'ẽ teete. Mba'etekópa. Hola. ¿Se acuerdan que lindo, linda, lindos, lindas se dice porã y que feo, fea, feos, feas se dice vai? Y que para eso deben ir al lado de algún nombre o sustantivo, como karai, señor, kuñakarai, señora, óga, casa. Por ejemplo, si digo óga porã, es casa linda. Y si digo óga vai, es casa fea. Porã y vai son adjetivos porque se refieren a un sustantivo. Hoy vamos a aprender que los adverbios son parecidos a los adjetivos, pero se refieren al verbo. Por ejemplo, porã quiere decir bien cuando se refiere a un verbo como guata. Por ejemplo, ha'e oguata porã es él camina bien. Y vai quiere decir mal cuando se refiere a guata. Así, ha'e oguata vai es él camina mal. Veamos otros adverbios. Rápido es pya'e, pya'e. Él camina rápido es ha'e oguata pya'e. Lento o despacio es mbegue, mbegue. Él camina despacio es ha'e oguata mbegue. Mucho es heta, heta. Él camina mucho es ha'e oguata heta. Poco es sa'i, sa'i. Él camina poco es ha'e oguata sa'i. Qué es mba'épa, mba'épa. Qué hace Carlos? Es mba'épa ojapo Kalo. Quién es mávapa, mávapa. Quién hace es mávapa ojapo. Dónde es moõpa, moõpa. Dónde hace es moõpa ojapo. Cuándo es araka'épa, araka'épa. Cuándo hace es araka'épa ojapo. Cómo es mba'éichapa, mba'éichapa. Cómo hace es mba'éichapa ojapo. Por qué es mba'érepa, mba'érepa. Por qué hace es mba'érepa ojapo. Ayer es kuehe, kuehe. Ahora es ko'ág̃a, ko'ág̃a. Mañana es ko'ẽrõ, ko'ẽrõ. Ahora aprenderemos unos trabalenguas en guaraní. Ko'ág̃a jaikuaáta ku jererã. Ñembosarairã, kũ jererã, trabalenguas. Ikũ jere nungáva David Galeano Olivera. Chipa ha pala. Chipa ha pala, chipa ha pala, chipa ha pala. Apykápe epyta ne mitã kahatã. Apykápe epyta ne mitã kahatã. Apykápe epyta ne mitã kahatã. Yvyra piru rakãre yryvu piru perõ ra'y. Yvyra piru rakãre yryvu piru perõ ra'y. Yvyra piru rakãre yryvu piru perõ ra'y. Ambere ovy'a perere, ojere ojere hembe, ojere ojere hete, opuka perere. Ambere ovy'a perere, ojere ojere hembe, ojere ojere hete, opuka perere. Ambere ovy'a perere, ojere ojere hembe, ojere ojere hete, opuka perere. Takuru kupépe omoñarõ tóro morotĩ. Takuru kupépe omoñarõ tóro morotĩ. Takuru kupépe omoñarõ tóro morotĩ. Apyka puku kupépe apyta apuka puku. Apyka puku kupépe apyta apuka puku. Apyka puku kupépe apyta apuka puku. Tani ho'u avatitumi oipyty Tuníme avatiku'i. Tani ho'u avatitumi oipyty Tuníme avatiku'i. Tani ho'u avatitumi oipyty Tuníme avatiku'i. Tapiti popyte pire piro porãmbyre mbokápe ojejapipyre. Tapiti popyte pire piro porãmbyre mbokápe ojejapipyre. Tapiti popyte pire piro porãmbyre mbokápe ojejapipyre. El tiempo pasado o pretérito se forma cuando le agregamos al verbo la terminación kuri y ya está. Así, che aguata kuri es yo caminé. Nde reguata kuri es tú caminaste. Ha'e oguata kuri es él caminó. Ñande jaguata kuri incluyente es nosotros caminamos. Ore roguata kuri excluyente es nosotros caminamos. Peẽ peguata kuri es vosotros caminasteis. Ha'ekuéra oguata kuri es ellos caminaron. Lo único que cambió fue a, re, o, ya, ro, pe, o. Pero guata kuri no cambió. Vean cómo dice Ale. Pemañamína mba'éichapa he'i Ale. Che aguata kuri. Nde reguata kuri. Ha'e oguata kuri. Ñande jaguata kuri. Ore roguata kuri. Peẽ peguata kuri. Ha'ekuéra oguata kuri. Che aguata kuri. Nde reguata kuri. Ha'e oguata kuri. Ñande jaguata kuri. Ore roguata kuri. Peẽ peguata kuri. Ha'ekuéra oguata kuri. El tiempo futuro se forma cuando le agregamos al verbo la terminación ta y ya está. Así, che aguatáta es yo caminaré. Nde reguatáta es tú caminarás. Ha'e oguatáta es él caminará. Ñande jaguatáta, incluyente, es nosotros caminaremos. Ore roguatáta, excluyente, es nosotros caminaremos. Peẽ peguatáta, es vosotros caminaréis. Ha'ekuéra oguatáta, es ellos caminarán. Como siempre, lo único que cambió fue a, re, o, ya, ro, pe, o. Pero guatáta no cambió. Vean cómo dice Fer. Pemañami mba'éichapa he'i Fer. Che aguatáta, nde reguatáta, ha'e oguatáta, ñande jaguatáta, ore roguatáta, peẽ peguatáta, ha'ekuéra oguatáta. Che aguatáta, nde reguatáta, ha'e oguatáta, ñande jaguatáta, ore roguatáta, peẽ peguatáta, ha'ekuéra oguatáta. Las partes del cuerpo humano. Cabeza es akã, akã. Ojo es tesa, tesa. Oreja es nambi, nambi. Nariz es tĩ, tĩ. Boca es juru, juru. Vean cómo dice Alvarito. Pemañami mba'éichapa he'i Alvarito. Akã, tesa, nambi, tĩ, juru, akã, tesa, nambi, tĩ, juru. Sofi nos dirá qué debemos hacer en esta cuarentena. Sofi he'íta ñandéve mba'épa jajapova'erã ko ñemoha'eño pukúpe. Lavate bien las manos, ejohéi porã nde po. Quédate en tu casa, Epyta nde rógape. Usa exclusivamente tus utensilios. Neñoite reipuruva'erã ne rembipurukuéra. Al bebé Maxi también le gusta la canción Mitã'i Churi. Mitãra'y Maxi avei oguerohory purahéi Mitã'i Churi. Tokénte che membymi ko che jyva ári mbegue katu, maymáva tokirirĩ ha nike avave ijayvu. Ndaipóri ha'eichagua ha peipomimi jejapopyre. Tovéna tamomorã ko che jyva ári okemi jave. Tororore che membymi. Y ahora Adri les va a pedir una vez más a todos los niñitos y niñitas que se queden en su casa. Ella les dirá, Quédate en tu casa, Paraguay. Epyta nde rógape, Paraguay. Epyta nde rógape, Paraguay. Epyta nde rógape, Paraguay. Epyta nde rógape, Paraguay. Y esto es todo por hoy. Ha ápeve ko ára. Hasta la vista niños, jajoechajey peve mitãmimi. Mi nombre es David Galeano Olivera. Che cheréra David Galeano Olivera. Soy el profesor de guaraní. Che niko guarani mbo'ehára.